Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorór modde Rohingya maa boin baf báin ókkol beggín gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Aijja hoddé endilla important ekkán message, onora ziín añárar maa boin baf báin ókkol dece bidece asó de bái boin maa boin baf báin ókkol, beggúnore hoddé endilla important ekkán message dibolla buli házir óiyum. Acá gorór modde onora fursot video sai baade onora zaiba goi, ar saade addenna video saibolla kucíc no goijjó. Onora fúnto sóto thíkile fursot video ware cúru túlottu céc foijjonto fúnibolla buli aró kucíc goijjó, ar faro dó thíkile hár uggwá Rohingya koumor átot mari, mobailot mari foóñsai faribolla buli aró onora modot goró. Toi aiyó báiyain, ki hoitó saidde yiánore añára diyan diyare nizamor sáñte fúni sai. Ji mor báiyain ókkol, hás goríyare añí hotá hoitó saidde, ziín muhajir kemot mare, endilla dece bidece añárar Rohingya koumolla mehénnot goródde asé, leader namor uore, activist namor uore. Ziín leader ókkol Rohingya koumor azadilla buliyare ar decór hók faibolla buliyare mehénnot gorér hoiyare, leader ar activist nam diyare ham gorédde báiyain ókkol. Añí onoráre hás goríyare onorálla message yián bicí zoruriya. Yián hotá hámaka fúniyo tuáñra, no fúniyare no táikko. Kiyólla hoilé ziín Buddhist terrorist motbagiya ókkol asé, híinor fúañti hítarar leader ziín, hítarar azadilla buliyare, hítarar ekkán dec, alok ekkán dec banaibolla buliyare, Bormar zalem hókumot loiyare saade ki goijjé, mukabela goríyare, larái gorí baade tará Arkan Pene buli hoi ekkán tará dec banaibolla buli kucíc gorér. Toi tarár ziín dece ar bidece, decór bútore asé ar baire asé, hítara beggín, activist hoilé hoó, leader hoilé hoó, tará beggín unity sáñte, ettefak sáñte, decót baire asé hítara ki gorér, jane modot gorí no faillé, óilekin foicá loiyare modot gorér tará. Tarár ziín átiyar dóijje de, báiyain, tarár átiyar dóijje de ziín Mog Buddhist terrorist group ókkol asé ítarare. Toi hítarar leader ókkole tarár fúañti sáñti diyare saade ekkán ar tará nize bade ekkán dec banaibolla buli kucíc gorér. Ar añárar ziín leader ókkol asé, iíne dece bidece tái baade, ar decór bútore tái baade, ar héndilla Bangladesh hoó, héndilla aró, héndilla Europe country buli hoó, héndilla Asia mara asé de leader activist or namor uore, ítara saade ki goré, mane héndilla honó uggwá tonzimore sáñt no di baade, honó uggwá tarattún átiyar dóijje de tonzim nái. Toi tará sirif holom loiyare Arkanore azad goríbo hoó de hían báiyain bicí dure. Ar zodi onorattún Arkanore azad goittó mone hoó de tákile, ar Rohingya koumore cánti dibolla mone hoó de tákile, tuáñrattún ki gorá foribó? Tuáñrattún gorá foribó de ki, ar tuáñra goró de ki? Zendilla Mogor leader ókkol ar activist ókkol, tarár átiyar dóijje de fighter ókkolor fúañti mehénnot gorér, taráttu zuban loi, holom loiyare, holom loi gorá foredde zagat mara holom loi gorér, ar zaade tarattún zuban loi gorá foredde zagat mara saade ki gorér, zuban loiyare gorér fight. Toi átiyar loiyare saade, átiyar loi gorá foredde zagat mara tará óder ki gorér, átiyar juab átiyar loi der. Buijjó niya? Toi taráre honó Bormar sorkare honó zulum goijjé de hé no. Toi toóu dusare tará mane uggwá decótta ói baade yó e hárami Mog ókkole ire Bormar sorkar loi ar ki goijjé, endilla mane bemani goijjé. Tará ekkán nize bade dec banabolla buli are. Ar saade añárar Rohingya koumore aijja 70 bosóror uore óiye, 70 bosór eéñte hoóidde añára, óilekin híyar agottú lóti añárar koumore beca beci genocide ókkol gorér. Bútore bútore goijjé, óilekin duniyai hoói no fare. Añára beggíne hoói fari de, añárar bicí deri foijjonto Bormar hókumote adde Buddhist terrorist motbagi ókkole hon thaim olóte zulum gorédde híyan añára hár uggwá báinde, hár uggwá maa baf ókkole beggíne zani. Ótolla hoóidde añára ziín leader ókkol ar activist ókkol asó, onorattún sóiyi koumor ador muhábbot dilot mara asé de óite gile, onora zin átiyar dóijjere party ókkol asé, sairgúa party asé, uggúar nam Arakan Rohingya Salvation Army, ar uggúar nam Rohingya Solidarity Organization, RSO, ar uggúar nam Arakan Rohingya Army, ARA, ar uggúa asé Islami Mahaz. Toi héen óite gile sairó báiyoré sáre milaiyaré onora uggúa dobos Rohingya koumor fous, tagot ola uggúa Rohingya koumor fous banaiyaré onora zin dece bidece asó de lidar ókkol onora beggúne miliyaré zehón mili zaibagói, héene Arkanor zobinor azadi yó hé tuáñrar átor mazé aigiyói de yían mone goijjó. Ar sáre tuáñrattún zodi átiyar dóriyaré tuáñra holom loiyaré zuab diyum hoil de óite gile hín báiyain beci dure, onora híyan búl yó no buijjó. Ar sáre onorattún Arkanor dorod asé de óite gile onora dilor mazé. Ar zodi Rohingya koumoré zulum goijjé de inor bodola loibolla mone hoó de óite gile onora uggúa sairó báiyoré milaiyaré, sairó báiyoré uggúa báiye átot loi baade, bút gorí uggúa báiye átot loi baade, ar oinno oinno báiyain ókkol zin asó, lidar de activist, beggúne ki goró? Holom loi zuab do, hotá loi zuab do, zin Buddhist terrorist Moked Borma asé, ítararé. Ar sáre átiyar zuab átiyar loi do. Toi baade na Arkanor zobinor azadi faiba. Toi baade na Arkanor zobinor mazé Rohingya koume azadi ar cánti faibo. Acá gorí.